warahmatullahi wabarakatuhu. Fatawa Majlisil Alar añárar macáyek ókkol bekkún gom asó buli acá gorír. Ekkán sual gorí diyé ze añára Arafator mazé ham goittó zai de, héçe añára ki hájir fuañti ódode zuhuror nomaz, asóror nomaz, kasran wa jam'an foriyum, naki añárálla buli alok gorí de asé, zuhuror nomaz zuhuror októt fora foribó, asóror nomaz asóror októt fora foribó? Onorár e sual gánor juab diba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár ustad Abu Majed, جزاه الله تعالى خيرا، نفع الله به الإسلام والمسلمين. Allah taala tañír háyator mazé, elómor mazé borkot douk. Tañí uggwá beci cúndoijja sual loi házir óiye. Sual íba óilde, añára ahale Mokka zetará así, ahale Mokka Arafator mazé éçe zetará amel ókkol, ummal ókkol, ham goríbolla za, nazafalla, yáto hotelor mazé bát tat, yáni hotel goríbolla bát, mani bát tat de, yáni oinno jinis fottor bese, tuffa, fawake wagaira, motamuti haj no, gairul haj. Ítara ki hál, yáni Arafator mazé jam'an wa kasran, zuhuror nomaz ar asóror nomaz milaiyóre, sair háitta nomaz dui rakát goríyóre foribó. Ame zun asún, gairul haj zun asún, naki no? Toi añí onorár muntun añár azizor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juab. E mosala yiánor mazé ahale elomor mabainor mazé ikhtilaf. Háji ókkolor mutaallaka no, gaire zetará gairul haj zetará asé, hoj no gorédde zetará asé, mosalan askori asé, endilla bahasil janaiyar mazé, yáni amnut turuk asé, zetará edariyin asé eriya, hukumotor muwazzaf kormosar, uun, ar hodún manúic bebecá gorér, kissú fawake furut turut beser, hána beser, ar hodún nazafar ham gorér, amel ókkol. Kéyal goijjó né hotá? Toi hoj no gorédde zetará hodún asé, uunor fade kinare rakó. Ehón hotá soledde, zetará háji ókkol, ahale Mokka zetará asé, ítara Arafator mazé hoj goittó giyé dóro. Ítarar ki hukum? Ítara ki jam'an wa kasran nomaz foribó? Yáni zuhuror nomaz, asóror nomaz duní októr milai, sair háittare dui rakát gorí, jam'an kasran mani endilla. Hál endilla gorí foribó, zetará ahale Mokka asé ítara, oinno oinno hájir dekíya, naki ítaralla alok ekkán hukum? Saiyó, gairul hajor, yáni fati bekkúne kinare rakó itta. Añár bái ziyán sual goijjé, yián kinare rakó. Yián sualor matá háte añáttu boyan gorá foredde. Ei mosala yiánor mazé ahale elomor dormiyanor mazé ikhtilaf. Tinnwá imam, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, tanar nozdik zetará ahale Mokka Arafator mazé hoj goittó giyé, ítara haj, babujudiyo tará jam'an wa kasran nomaz no foribó. Kiyólla? Sofor sabit no de tolla. Ahale Mokka zetará asé, ítaralla Arafat yián soforor zibá uggwá mosafa corot asé, eddur nai, eddur fa no za, mutawaffer no. Soforor mosafa fa no za. Kiyólla soforolla buli óre 83 mail otóba 80 mail óite yáttun aró beci ówa foribó. Tóile ahale Mokkalla Arafat íba kúb beci to beci 1 mail, eddur foijjonto óibo de, noóile yáttun 1 mail ottún aró hom. Te soforor mosafa íba fa no zar de, ahale Mokka íba háji óile uddá kasran wa jam'an no foribó, honnúa tinnwá imam óiye de. Hone? Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, tin imam. Yián jumhur ulama. Zetará háji asé, ítara foijjonto jam'an wa kasran no foribó. Toi botorikul ula, Minar mazé botorikul ula no foribó, zodi Arafat fori no fare de óile, Arafat de Muzdalifar mazé. Walakin Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde ki, Ítara ahale Makka zetará asé, ítara uddá oinno oinno hájir dikká jam'an qasran nomaz foribó, yáni zuhuror nomaz uddá asaror nomaz milai, tar baade de asé, sair rakát nomaz dui rakát goríyore oinno oinno hájir dikká ahale Makka zetará asé, ítara yó de jam'an wa qasran nomaz foribó, hone hoódde Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Ei hotá yiánore Cékhul Islam Ibne Taimiyaye ektiyar goijjé, ei hotá gún hiyal goijjó. Cékhul Islam Ibne Taimiya, ibá bout boro imam, faqih, tañí ektiyar goijjé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir koul yiánore. Yáni, zodi háji óiye de óile, ibá ahale Makka óile uddá jam'an wa qasran nomaz foribó Arfator maze, Muzdalifat, Minat. Emottá ektelafar mokzor maze aiyé. Ektelafar mokzor maze Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde ki, háji ókkol zetará hoj goríbolla ehram findé, ítara Arfator maze, Muzdalifar maze, Minar maze jam'an wa qasran nomaz foredde yián óilde ki, nusukan, yián hoj hísabe goredde. Hono soforor hukum yián maze diya no zaibo. Zendilla niki Hajjatul Weda maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame jam'an wa qasran nomaz foijjé Minar maze, endilla, oinno oinno, yáni, makan muqaddas zen, hojor ahkam zere, mane, nomaz zen fora fori jam'an wa qasran Rasul sallallahu alaihi wasallam foijjé, ahale Makka yó ere accíl, kintu ahale Makkare Rasul sallallahu alaihi wasallam en no hoóde ki tuáñra etmam goró nomazore, en no hoó, order no gore. Rasul sallallahu alaihi wasallam fórmade iktida gorí, tará ki goijjé, nomaz foijjé jam'an wa qasran, Hajjatul Weda maze. Tóile Rasul sallallahu alaihi wasallam mana no gore de ki, hoóde tumi, tuáñra ki no goijjó? Yáni etmam goró en no hoó. Tóile dolil wadeh, hadis sahih. E hadisor uore istidlal goríyore, un hoj goredde tálla ekkán nusuk, ekkán ebadot. Ebadot hísabe Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla goijjé, ei hísabe gorá foredde. Hono sofor uddá gaire sofor, ya musafir uddá gaire musafir hukum yián maze diya no zaibo. Hone hoódde Imam sáb, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Cékhul Islam Ibne Taimiyaye koul yiánore ektiyar goijjé, yián óilde ki mufta bi koul. Wadeh masail. Emottá dusra part or maze aiyé. Zetará gaire haj asé, gaire haj zetará asé, ítara yiánor maze hono cuba nai. Zetará Riyazottú aiccé, Dammamottú giyé, Abahattú giyé, Modinattú aiccé, durur darottú zetará fulic ókkol asé, ítara sára ahale Makka zetará asé, ítara zun gaire haj zetará asé, ítara hono halotor maze jam'an wa qasran nomaz no foribó, ítara etmam goríbo, sawa kan Arfatot, Muzdalifat, tar baade asé Minat, har zagar maze. Kiyólla? Ítaralla bóliyore soforor hukum yián diya no zai tálla. Soforor hukum tatbik no ítarar uore tálla. Zetará gaire haj asé ítaralla. Wa amma zetará haj asé, muhram, zetará ehram findé, ítara ekkán ebadot goredde, hajje akbar. To Rosul sallallahu alaihi wasallame hoj zendilla gorí goijjé, endilla gorí haj ókkol to gorá foredde, ahale Makka ók, gaire Makka, ahale Makka ók, ibá soforor hukum ítaralla bóliyore diya no zaibo. Yián hoj hísabe ítara ekkán hoj goredde, ebadot goredde, nusuk adai goredde, adaye nusuk, etolla bóliyore tarar uore hukum óilde ki, durottu haj aiccé ítara loi, ahale Makka loi hukum edde óilla, zen Cékhul Islam Ibne Taimiyaye ektiyar goijjé. Tóile acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. Dui sair din age kini rakí dóro. Toi héçe mazé mosolan ere dóro nosol ainní sáde sóol uggúa kurban aiyé fán. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tair mosalar hólasa óiye de, uggúa sóol kurbani goríbolla kinné, íba kurban foijjonto basibó de yían dehá no zar. Tui januar íbaré akika gorí félaile keén ó? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé Kurbani goríballa bóliyoré ze januargín ówa foré, masalan, boc hísafe, kurbani januarolla bóliyoré, min bahimatil an'am, lafze an'am, bahimatil an'am ottu murad tin kisimor januar. Sóol, goru, uñth. Fukaha keram ókkole uñthoreyó gorur kisimottún, gorur aitemor mazé camil goijjé. Uñthor beca beci aksam ókkol asé, bekkín camil ere. Sóolor zedún aksam asé, bekkín camil. Sowakni asé, tabati Najdi asé, Nuaimi asé, Tais asé, ba Harri asé. Hoto kisimma sóolor aitem asé, bekkín camil ere. Ere sóol íba 1 bosór ówa foribó boc, goru 2 bosór, uñth 5 bosór. Ei, iín corot. Kurbani jaiz óibolla. Endilla akikalla iín corot. Kurbani jaiz óibolla bóliyoré cíng haça, mone gorón. Zin uyubat zikir goijjé. Baaz fukaha keram ókkol mosala yiánor mazé ektelaf, baaz ki hoódde ki, óde óde kurbani januarolla bóliyoré zin zin ze uyubat ókkol dara kurbani gorí no fare, e uyubat inor dara to akika gorí no fare. Ar baaz ki hoódde ki akikalla yián corot no, in kurbanilla corot de. Ze tara akikalla yó corot in en hoiyó, uyubat in no táka foribó en hoiyóre, yián akrab ila sawab. Kuran hádis beci hañsé yián, kiyá hoór na? Zendilla kurbani taqarrub ilallah, Allar hañsé ekkán ebadot goródde. Endilla akika yián ekkán ebadot. Akika sunnate muakkada, kurbani sunnate muakkada. Baaz ki wajib hoiyé kurbanire, ar endilla akikare baaz ki sunnat wajib buli hoiyé. Hukum mazé dhoilla. Lihaza yián zodi zendilla ebadot de óile, yián zodi taqarrub ilallah, yián ekkán ebadot de óile akika, tóile uyubattún mahfuz táka foribó, solim táka foribó. Yián akrab ila sawab tara. Etolla uggwá januar kinnó yó basibó de dehá no zar, mori zaito sádde siziba kurbani gorí no faredde januar, akika kiyólla goríbo? Lehone, íba zobe gorí cúndor gorí besi félo goi. Yián beci afdol óibo, akika hoóde siziyan, óde óde onekkán sóob faibo akika goillé. Yián mazé ajar asé. Sunnate muakkada. Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé, sahaba keram ókkole goijjé, salafe salihin ókkole goijjé, añára abai ajdad bekkúne gorí aiccí. Akikar mazé sóob asé, 7 dinor din gorón, sulo hamon, namó rakón, morotfua óile duwá sol, zerfua óile uggwá sol, morotfua duwá no faille uggwá zoraibo, hom az hom zeéñtte fare étte goríbo, 7 dinor din no faile. Yián ekkán sóob, ajaror ham. Te yián óde óde uyubatottún yáni salamot asé de no foribo. Yián óilde ki mufta bi. Te one ze januar loi akika dito sar, akika no di, one januar íba zobe gorí besi félaile beci bála óibo. Kiyólla, kurbanilla zendilla sóhi salem ówa fore, endilla akikalla yó sóhi salem ówa fore. Ar kurbanilla zin zin cúrut, akikalla yó januar in cúrut. Akika yó óde, one sóol, goru, uñth endilla di fariba de. Saiyó, giya horin loi akika di no fariba. Kura loi akika di no fariba. Ze ze januar loi kurbani gora za, endilla januar in loi akika gora za de. Acá gorí ettur foijjonto sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.